Kardom don marlitum, lasi pini ilitum kadokave sitame Jammu Kashmir alam ke ilitum kadokave sitame arjulonglo. Lapen ke alam ke sitame ilitum aphong aphong lo itum karjulong, Pulwama attack pen, lapen ke itum aron sitame aphong aphong lo ilitum kedodam. Lasi ilitum kachinidam ke kenangsot kopi apotsi labangso alam ke keklang. Lapen ke ilitum 1947 aphrang ke je Kashmir atum ke India part kalima kalang ma, je India arlo si kedo kalima kalang ma, labangso alam sitame ilitum kachinidam abang ke kenangsot. Kopi apotsi ilitum Pakistan pen kaike sitame Kashmir aputhak kachetorkover, kachephonangver ma pulotangte labangso alam sitame ilitum angkur abang ke kachini abang ke kenangsot. Si pini ilitum chethan ponlonang tangte itum angton pen le. Lasi ilitum history langdamlo pulotangte 1947 aphrang ke ilitum Bharat adet ke komat si hahon lo ma pulotangte lake British India pusi pulo, halabangso ahut ke athe British atum si nanghahonlo, East India Company atum pen ajoksi alanglitum biha bipar aphan vang pen amat aphi abang ke daksi nanghahondet, alangtum si nang-rule det. Jo lapuson. Lasi halabangso ahut ke ilitum langdamlo pulotangte la British India ahut ke Bharat adet along ke kadokave princely state pusitame do, 560 an do. 560 an ke lake princely state pulo. Athe halatum ke arecho chedoreplo, lapen recho pen ajoksi alangtum hadak adet along ke state along ke checharipo. Jo lapuson. Lasi ilitum langdamlo pulotangte halabangso ahut Jammu Kashmir sitame isi lo. Jammu Kashmir sitame 560 angbong pen ke isi lo, princely state pulo. Lasi haladak halabangso ahut arecho ke komatlo ma pulotangte Maharaja Hari Singh pusi amen ilitum history along longponlo. Si haladak ke-rule bom mate kehahon bom ke lake komatlo ma pulotangte Maharaja Hari Singh. Alangli ke Hindu. Sitame Jammu Kashmir along ke bisi ke majority ke komat atumlo ma pulotangte hadak ke Muslim atum si a-population ong. Sitame halabangso ahut kopuson pen kopuson lone ilitum history langdamlo tangte chini tahaiji, tarlip damlo pulotangte halabangso ahut arecho abang ke Hindu arecho si recho cholo. Amen ke mo pen sitame pulo Hari Singh pu henlo. Lasi aphi an abang ke ilitum kadokave sitame chinilo je anut anut atum det aphan kachinghon, det aphan freedom pipi mate det kangthim kepalongji aphan kachesong atum dopiklo, Bhagat Singh pen chenglok, anut anut je non-violence nangpangcheng abang Mahatma Gandhi. Lasi anut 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 kachesong pen ajok aphi abang ke independence longlo 1947 aningkan. Lasi labangso ahut ke independence kepi ahut ke je det isivet kalidet. Aphrang ke langdamlo pulotangte ilitum kadokave sitame det isivet. Je Bangladesh punon, India punon, lapen kepu Pakistan punon, la kadokave sitame isivet adet kangthimlo. Sitame aphi abang ke latum British atum kedampo pu apor abang ke nangthak kangdaklo. Lake kopilo ma pulotangte isi ke Pakistan, lake Muslim atum adet pusi pulo, lapen isi abang ke India mate Hindustan. Labang ke dak ke Hindu atum si majority apotsi latum aphan si thikpilo pusi halabangso ahut nangthak kangdak dei, lapuson jo British atum. Lasi labangso kethak pen ajoksi alam ke abang ke thedunlo. Lasi halabangso ahut det hini nangkethak ahut sitame je pulo British atum pen. Lasi la princely state 560 do, princely state atum aphan sitame a-choice pilo je aning hang kachongvai aphan. Kopu anatsi dodunji ma, Pakistan anatsi dodunji ma mate pu India anatsi dodunji ma, labangso kachongvai pilo. Si halabangso apor ahut sitame penang an atum ke aning hanglo, pu nat ta dodunde, pu nat ta dodunde, netum ke methang adet apotsi, methang independence si doji pusi. Si halabangso ahut Jammu Kashmir sitame isi lo, Maharaja Hari Singh sitame alangli sitame pulo, neke pu nat ta dunde, pu nat ta dunde, methang adet, lasi neke independence si doji pusi alangli pen sitame pulo. Sitame alang aning kehang le independence si doji pu sitame aphi abang ke Pakistan atum pen ajok, lapen haladak penang an aning kaheno atum pen ajok akesung abang ke nangleroklo. Athe October 1947 aningkan, October achiklo, halabangso ahut je independence si doji pulo, independence si padolo. Sitame aphi abang ke kopilo ma pulotangte haladak penang an atum okchumpran asong nangman tanglo, nangcheseng tanglo. Komat a-support pen ma pulotangte lake Pakistan a-support pen. Pakistan atum abang alangtum aphan rapdunlo, hele kaman pidunlo, lapen ason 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 amung do-an ke pilo, training pilo. Labangso pen ajok aphi abang ke halatum abang ke tengkheng dutlo Jammu and Kashmir along. Jammu and Kashmir along tengkheng dutlo, lapen Maharaja Hari Singh alangli ke sono pupo sepahi atum sitame lapu-an ajakong ke doret lapu kali, lapen ke-ong parpik lapu kalidet. Lasi halaso ahut akesung abang ke vang hamlo. Athe Jammu and Kashmir along ke nangtengkheng dutlo. Kopi apotsi nangtengkheng dutlo pulotangte Maharaja Hari Singh aphan ke, alang aphan ke arplung phitpo mate apran endetpo. Alar abang ke lake dak ke Muslim majority apotsi Pakistan anatsi chingbedunpo pu akemang pen ajoksi labangso ahut nang-attack dutlo. Lasi halabangso apor ahut Maharaja Hari Singh sitame abidi jutdetlo, kopusonsi ne lahai atum pen chesongpo ma, chedanpo ma pu. Aphi ke alang konatlo ma pulo tangte alang pu India anatsi nangchepachongvanglo. Lapen haladak India anat pensi military akerap chohanglo. Je lason lason atum okchumpran asong atum nangtengkhengdunlo. Lasi nanglitum le nangpajokdunnon pusi halabangso ahut alang vanglo. Lapen ke halabangso ahut agreement sitame chetoklo. Labangso agreement along kechetok ke lapuson henlo, nangtum militarily netum aphan nangrapdunnon lapen ke ne sitame India alongsi nangchepa-okdunpo pu labangso agreement chetoklo. Labangso agreement chetokdet pen India atum sitame militarily rapdunlo. Je army kadokave toidunsi kachesong along rapdunlo. Lapen labangso kachesong pen ajok penang an a-area ke recapture thulaplo, je chelong thulaplo. Sitame penang an abang ke chelong thuthedetlo. Si hala kachelongle apart an aphan ke POK pulo, Pakistan Occupied Kashmir pusi pini arni sitame amen enlo. Lasi Kashmir abang ke Pakistan anat ta dokoklo, India anat sitame dokoklo. Sitame India anatsi kethe ke kethelo, sitame penang an ke Pakistan atum sitame nangcheraidun longlo lapuson. Lasi langdam-etlo pulote legally ke Kashmir ke komat alonglelo ma pulote, pulo tangte lake ilitum India alongle veklo, Bharat alongle veklo. Athe kopi pulo ma pulote halabangso ahut ke princely state. Princely state apotsi agreement ke India anatsi nangkechetokdun penak, je netum ke India anatsi nangchepa-okdunpo pu. Sitame labangso chetok-et aphi sitame Pakistan atum abang ke alangtum army kadokave nang sitame aphi pachiruiredet. Si labangso alam aputhak India atum pen ajok United Nation along sitame ponlo, 1948 aningkan. United Nation along ponlo lapen chingvailo lapen hadak sitame kachingvai chingsai along sitame je United Nation pen sitame suggestion nangpilo je Pakistan atum sitame a-troops aphi kapachiruilapji aphan, kai ateng alangtum sitame kapachedamji aphan. Sitame labangso alam abang ke Pakistan atum sitame kroikredetlo. Kroikredetlo pusi India atum sitame kroikredetlo. Lapen alam abang ke pini arni an sitame jutjetdetlo. Halabangso ahut pensi jutjetdet, amatsi pini arni abang ke jutjetdetlo. Lapen dak ke international border pusitame pu-un-edetlo, alam abang ke ladak ke Kashmir aphansi thakdak. Lasi pini arni an sitame labangso Kashmir aphan akachithi, Pakistan atum ta nangkithi, labangso kithi si pini arni an sitame nang-attack bomlo. Akesung ason ason akesung abang ke nangpho bomlo. Arlo kedo asong terrorist asong nangtoi bomlo, nangpatengkheng bomlo, lapen ke thangbak be atumsi apran abang ke dam bomlo. Lasi halabangso ahut pen United Nation pen sitame athe India anat pensi legally ke agreement dokok. Sitame la-an sitame Pakistan atum abang ke patepekdetlo. India anat legally alangtum ke agreement kadokave sitame dolaplo, sitame Pakistan atum abang ke kroikre thip dengde thip amatsi aphi ta chiruire, alar abang ke terrorist mate okchumpran asong abang nangtoi bomlo, nangpa-attack aphan jolalo amen alam abang ke. Lasi pini arni an sitame ron abang ke chithurverlo lapen labangso alongle pen ajok mo arnisi thedung aron nuclear war mate nuclear bomb kachepaklo sitame angring thejot. Lahenlo, lasi pini neli la-ansi thanpon chotpo, kardom.